Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, esposo, celularnita qhawashanki chay ovejasta corralninman qhatiykapuy. Sinoqa waj ladoman rinqa, vecinoman chajraman mikhuykamunqa. Noqataq rispa wakasman qaraykamusaj. Ay, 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 kay kunitan qhatiykusaj corralman, ya kay pero celulartas qhawarishani, kay importante kashatar qhawarqushani. Ay, kunar, imanasajtaj ña warmisitay kutimushasqañaqa, imanispa nisaj kunar. Ma renerachu vaqueaj ovejas corralninmanqa, imanasajtaj ay kutimushasqaña. Sigachu celular qhawakushanki, ovejasta wisq'aykamunkiñachu? Qhatiykurqaniña, chay kunas entrarqani qhatiykurqani, kunan celularta wajkunitas qhawarishanirqa. Ya, entonces risaj mercadota rantirqamusaj wayk'unanchikpaq. Ay, esposo, sigue celularta qhawashanki? Ovejas haqay vecinopiña kashan, mana qhatishankichu, willakuwasqanki. Kaypi noticia hinataq, novela hinataq kay celular rikhurimun chayta qhawanan qonqarpasqani. Ovejas mikhuykusqa nin vecinoq chajranta, kuna imanasunta? Ashkhatach mikhuykumun chay chirititullaqa, mana unayraqchuqa. Pero qhatiykuni niwarqankiqa, imajtin hina llullakanki? Mana kasukuqri. Qanqa chay ñawpa runas hina Adán, Evawan kan kikin kashankiqa. Chayman paykunaqa manachu kasukuq karqanku, llullakurqankuchu? Arí, llullakurqanku paykunapis. Dios nirqa, tukuynin sach'aspa poqoyninta mikhunkichis, solo haway chawpipi kashan chayta ama mikhunkichischu nirqa. Uj día Adán Evawan kashaspa, Evata sapallanta saqerparqa, chanta Adantaq uj ladoman risqa. Chaykamataq diablo utilizasqa katarita, chaytaq nisqa mikhuyki kay manzanata nisqa. Evataq qhawarisqa manzanata muq'irinapaq hina kasqa. Pay mana kasukuspa mikhuykusqa, ari mana Diosta kasusqachu, chayraykutaq pay mikhuykusqa. Hinallapi Adán rikhurimusqa. Adanmanpis mikhuri a ver nillasqataq ari, Adanpis mikhuykullasqataq. Chanta chay manzana mikhuykuytawantaq pakakusharqanku ari, chanta Tata Dios hamusqa mask'asqa Adán, Adán nispa, Adantaq pakakusqa ari. Imaraykuchus manzana mikhuykuspa paypaq ñawin kicharikusqa, chayrayku pakakusqa, reparakusqa q'alalla kasqanta. Chanta Tata Dios tapurisqa Adanta, pitaq nisunki q'alalla kasqaykita? Chama mikhuykurqanki mana mikhunkichu nirqayki chay sach'aj poqoyninta nispa nisqa ari. Kay warmi quwasqayki mikhuykuchiwarqa nispa nisqa. Chanta Tata Dios tapurillasqataq Evatañataq, Evataq nisqa, katari engañawan nispa nisqa Evaqa ari. Chaymanta Tata Diosqa castigota qosqa ari paykunaman iskayninkuman, mana kasukuq kasqankumanta. Adantataq nirqa, kunanqa trabajanki hump'i suruyta nispa nirqa. Evatataq nirqa, wawata riqsinki tukuy cuerpoyki nanaywan nispa. Icharí llullakunaqa mana allinchu, ni qhillarakunapis mana allinchu, mana kasukuq kanaqa, kasukuq kanapuni allinqa. Chayta maypi qan yacharqanki, llullakushankicha, runaq parlasqanta uyariytawan noqam nishawanka. Chay Diospaq qhelqanpi nin ari, mana kasukuqkuna, llullakuqkuna infiernoman rinqanku nin paykunaqa. A ver, chay Diospaq qhelqanta ñawiriy, kay Apocalipsis qhelqapi nishan. A ver, leerqusaj, ajinata ñawirisaj kay Tata Diospaq palabran ninki chayta. Ya, t'aqaynin kashasqa 21, siqllaynintaq 8 kaq, kay hinata nisqaqa. Manchallisri mana creeqkuna, millay kaqkuna, runa wañuchis, khuchichakuqkuna, layqas, lanti yupaychaqkuna, tukuy llullakuqkunapis herencianpaq hap'inqanku, ninawan azufrewan lawrashan kay qochata, chayma iskaykaq wañuyqa. Ay, noqa llullakurqayki ari, man noqa ovejatas qhatiykurqani, chay qhatiykurqani nillarqaykuna, entonces chaypis huchacha kashanman ari. Mana noqa riyta munani chay azufrewan ninawan lawrasqan chay nina qochamanqa, manapuni riy munanichu noqa. Ari, ama llakikuychu, pero chaymantaqa. Perdón tiyan. A ver, ñawiriy. Ay, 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 kaypi uj markasqasqa, uj watituwanñataq markayusasqa. A ver, ñawirisaq kay Romanos libropi kasqa, phisqa kaq t'aqapi, 19 chijllaynin. Uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas juchayuq rikhurerqanku, ajinallatataq uj runa kasukusqanrayku ashkha chiqan runaj qhawasqan kanqanku. Chayqa Adanpaj kawsanrayku tukuy juchayuq karqanku. Chayrayku Jesús jamurqa tukuyninchikta salvaj. Payqa kasukuq karqa. Tukuy juchasninchik pampachasqa kananpaq pay jamurqa. Ay, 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 entonces noqapis perdonta mañakusaq. Kunanmanta jaqaymanqa ni jayk'aq llullakusaqñachu. Ari kunan pacha rispa mañakusaq perdonta. Ya, esposo. Rillaña kunanqa rikujimun phasta qhatigami kuralninman, sino vecinuqta astawan mikhuykamunqa chaqranta. Kunanqa kasuwanki, a. Ya, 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 kaykunita rarqusaq. Munasqa hermano, munasqa hermana, urunamasis tukuy kay audiota uyariqkuna. Ama nuqa hina kaychaqchu llullakuspa, amataq qhillakuspaqa. Kasukuqkuna kaychaq. Señor Jesús nita maymuna kuyniyo payñuqanchejrayku kruspi wañurqa kruspi wañusqanwan salvación wakichin tukuy juchasapa runakunapaq kunan tiempo kasian chimpanaykipaq kunan tiempo kasian chimpanaykipaq paqta qhepakuwa Señor Jesús manta nina juiciopaq paqta qhepakuwa Señor Jesús manta nina juiciopaq Señor Jesús ninchej kutimunqañamin tutachus punchaychus taripawasun munasqa hermano allinta qhawana tutapis punchaypis Señor hamunman kunan tiempo kasian chimpanaykipaq kunan tiempo kasian chimpanaykipaq paqta qhepakuwa Señor Jesús manta nina juiciopaq paqta qhepakuwa Señor Jesús manta nina juiciopaq Señor Jesús ninchej kutimutiñaqa tukuy kusikusun paypi salvaspa uj kusillaqtanman Jesús pusawasun llipipij llaqtanpi kusikamusun. Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nesta, YouTube nesta, Instagram nesta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Gustawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaq tukuyninchikta. Paqta qhepakuwa Señor Jesús manta nina juiciopaq.